Oqaaseq angalaneq eqqaaneqaraangat angalasimanitsinnik eqqaasaqartartugut amerlasuunaqaagut. Maannalu isiginnaartitsisartut nunatsinni angalaleruttorput, isiginnaagassiartik angalasoq angallallugu. Kulturitsinnut ilaalluinnarpoq qivittulersaartarnerit aliortualikkassaartarnerillu. Taarsiarsaartalerpoq qularnanngitsumik angerlarsimaffinni arlaqartuni ersinartulersaartarnerit aamma aallartissimassapput. Tassa tamakkuupput unnuk manna illermi aallakaatitsinitsinni sammisassagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusip nalaani tassa nunatsinni, nunatta avataanut angalasinnaannginnitsinni, taamatullu ataatsimoornerit ajornarnerulernikuupput, tamakkua aporfiginagit unnuk manna angalassaagut. Aamma oqareernitsitut taarsiarsaartalerpoq tassa angerlarsimaffinni arlaqartuni qivittulersaartarnerit aallartissimassapput. Aammami tassa oqaatigineqarsinnaagunarpoq, ilitsoqqussarigunarparput amerlasuusugut. Taamaammat oqaatigilaassavarput unnuup ingerlanerani quilertanakujussinnaasunik tassa tusassagatta. Quilertanakujussinnaasut pillugit maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarpugut. Aalisartoq piniartorlu Nikolaj Heinrich aamma oqaluttuaqattaarnermik nuannarisalik Pitsi Jakobsen, tamassi tamassa. Aamma isaasalerlugu pulaartoqartussaavugut tassa Messengerikkut. Tassani angalasumi isiginnaartitsisartut angalammata Ilulissanut attaveqarfigissavarput, taakkuuppullu Nukakkuluk Kreutzmann aamma Ujarneq Fleischer. Pulaartugut maani siullermik apeqqaalaariarutsigit, Nikolaj, illit tassa massakkut aavarfiup naligimmagu, aavarnerup nalaani eqqumiitsorsisarneq tusarsaalaarsimassagunarpoq. Suu, tassa aavarnerup nalaani taavalu taartalernerani soorlu tamakku tusarsaanerulersartut meeraalluta eqqaamavarput. Aamma uanga nammineq misigisartakkanni taamaappoq. Ullut tamakkua atuunneranni tamakku malunnarniarnerulertarput. Pissanganaq tassa Pitsi. Aamma taarsiarsaartalerpoq, soorlumi oqaluttuaqattaartarnerit aallartissimassasut. Suu, qanittukkut aallartippagut. Nuannarisartorujussuugakkit soorlu sila taarsiarsaartalileraangat ikinngutsoq allallu nalinginnaasut peqatigalugit oqaluttuaqattaarneq ingerlallugu aallartittarparput. Oqaaseq angalasoq tusaraangakku illit qanoq eqqarsartarpit? Nuunu, siullermik illit angalasoq tusaraangakku qanoq eqqarsartarpit? Angalasoq eqqarsaatigaangakku ilumuullunga eqqarsaatigisarpara massakkut covid-19 siorna, ila angalasinnaagatta. Kisianni massakkut angalasinnaannginnatta angalasoq tusaraangakku misigisimalaartarpunga siornatigut pisimasut angalaneq. Aap. Illummi? Ja, angalaneq aamma taava ukioq manna coronavirusip angalasinnaatinngimatigut angalaneq taanna, nunanut allanut angalaneq, soorunami eqqarsaatinniittorujussuusarpoq, kisianni pissutsit allatut ajornarluinnartumik taamaammat akueriinnartariaqarmat nunatsinni angalaneq taanna aasaq manna misigivara. Ilissi pulaartugut, angalaneq, angalasoq oqaaseq tusaraangassiuk, siullermik Nikolaj, illit qanoq eqqarsartarpit? Tassa angalaneq uanga inuuninni ilaavippoq. Aammalu nunarsuup ilarujorujussuaq angallaviginikuuara. Taavalu Kalaallit Nunaata kitaa Qaanaami uiarlugu nunarput Illoqqortoormiit tikillugit angalanikuuara. Aamma tassa Ammassalik immakkut kisianni Illoqqortoormiut silaannakkut tikillugit. Angalaneq uanga inuunermi ilagivaa. Illimmi Pitsi, angalasoq oqaaseq tusaraangat qanoq eqqarsartarpit? Angalasoq oqaaseq tusaraangakku immaqa annerusumik eqqaasarpakka uanga imarsiortut, ila angalasut. Taavalu soorlu sinersortaamik angalasut. Taava aamma soorunami nunarsuup tamakkerlugu ila massakkut angallanneq ammasorujussuuvoq, kisianni coronap massakkut eqqitallaqqavaa. Tamakkua tamaasa angallannermik eqqaasarpakka angalaneq oqaaseq tusaraangakku. Aap. Yes. Tassa angalasoq, isiginnaagassiaq angalasoq. Tassa taanna Nunatta Isiginnaartitsisarfiata suliaa taanna ulluni makkunani nunatsinni angallanneqaleruttorpoq. Isiginnaagassiaq isiginnaagassianut allanut sanilliullugu allaanerusoq, isumassarsisoq, isiginnaagassiami isumassarsisoq Susanne Andreasen ima nassuiaateqarpoq. Vi har jo været meget inspireret af det, der hedder det sensoriske teater. Maluginniutit atorlugit isiginnaartitseriaaseq Spaniamiit aallaaveqartoq isumassarsiorfigisorujussuuarput. Isiginnaartitsivik nalinginnaasoq atornagu ini isiginnaartut ikittunnguakkaarlutik angalaarfissaat sanavarput. Isiginnaartitsisartut immikkut isiginnaartitsisutut inuttaaffeqanngikkaluarlutik isiginnaartunut naapitassanngorlugit inip iluaniipput. Isiginnaartup nammineq misigisaa qitiutinneqarput. Tassa inip iluani angalaartilluni misigineqartut takussaapput pingaartinneqartussat. Taamaattumik isiginnaartut isiginnaartunik taannagit inimi pilersitatsinni angalasunik taavagut. Det her rum, vi har skabt. Pilersaarutit malillugit New Yorkimiit ilitsersuisumik tikisitsilluni isiginnaagassiortoqartussaagaluarpoq. Covid-19-ili pissutsinik allanngortitsilluinnarmat ilitsersuisuusussaagaluartorlu tikissinnaajunnaarmat allatut pilersaarusiorneq aallartippoq. Det tager lidt lang tid at skabe en teaterforestilling, så vi Isiginnaagassiornermi piffissatornartuuvoq, taamaattumik nutaamik misiliisariaqarsimavugut. Imatullu isiginnaartitsineq isumassarsiorfigaara atortunillu pigereerikkatsinnik atuinissaq aallaaviuvoq. Isiginnaartitsisartut peqataassussaareersut qujanartumik tamarmik suleqataapput. Tassami maani nunami suli suliaqarsinnaatitaagatta. Pissutsillu allanngorluinnarneranni imaaliallaannarluta angalasinnaajunnaarnerput qanoq isumaqarnersoq tamatta oqaluuseraarput. Uangattaaq nammineerlunga eqqarsartorujussuanngorpunga. Angalaneq sunarpiaasoruna? Aallarluni angalasoqarsinnaavoq, kisianni aamma misigissutsitigut angalasoqarsinnaavoq. Taakkulu tamarmik ataqatigiittorujussuupput. Taamaattumik angalaneq uani qulequtarilerparput. Isiginnaartitsisartullu atortut tamaasa namminneerlutik suliaraat. Taamaalillutillu isiginnaartussatta angalaneranni misigisaqarsinnaanissaannut siulersuillutik suleqataapput. Tassa uani eqqaaneqarpoq misigissutsikkut angalaneq. Tassa isiginnaagassiaq illit takunikuuat. Qanoq ippa? Alutornartorujussuuvoq, soorlu aamma uani ilanngutassiami Susannep eqqaagaa isiginnaartitsivik nalinginnaasoq atorlugu isiginnaartitsinerunngilaq, kisianni isiginnaariartup misigissusaa qitiutillugit suliaammat taanna imminut alutornartorujussuuvoq. Taavalu una iseraanni ila suna tamarmi eqqissiivilluni isiginnaagassagami immaqaluunniit angallaviusussaagami. Taava aamma alutornartorujussuuvoq, aamma nutaajunarmi taanna isiginnaartitseriaaseq nunatsinni. Suleqaterput Paalu Møller Maniitsumi immiussinikuuvoq, tassa angalasoq Maniitsumi takuteqqammerneqarpoq, isiginnaariallu aamma tamanna pissarsiffigisimavaat. Isiginnaagassiaq angalasoq isiginnaagassianit allanit allaanerusutut oqaatigilluarneqarsinnaavoq. Isiginnaagassiap ingerlanerani isiginnaariartut isiginnaaginnaratik peqataatinneqartarput. Qulequtaa angalasoq imatut nassuiarneqarsinnaavoq: Inuk imminut qiviarluni eqqarsaatikkut misigissutsikkullu angalaneq. Anguniagakka anguniassagukkit qanoq iliussaava? Allaanerusumillu isiginnaartitseriaaseq isiginnaariarsimasup imatut nassuiarpaa. Isiginnaariarusuttullu amigaataasarsimanngillat. Hans Heilmann angalareerluni isiginnaagassiaq pillugu imatut naggasiivoq. Sulilu aqqusaagassat ukuupput: Septembarip 15-ianiit 17-ianut Ilulissat, septembarip 18-ianiit 20-anut Qeqertarsuaq, naggataagullu septembarip 22-ianiit 24-anut Paamiut. Toqqaannartumillu attavigaagut tassa isiginnaartitsisartut Ujarneq Fleischer kiisalu Nukakkuluk Kreutzmann. Ilulissaniippusi, tassa Nuummi, Maniitsumi Sisimiunilu takutitsereerlusi. Qanoq ingerlavisi? Massakkut ingerlalluarpugut. Massakkut Sisimiuni, Ilulissaniippugut, piareersarpugut, aqagumut isiginnaartitsissatsinnik ingerlalluarpaagut. Massakkut takusinnaavarsi imaattoq, Sermermiuniippugut, ilakkut tunutsinni taakku ulapiinnarput, scene aaqqissorpaat. Isiginnaariat tassa inuit qanoq soqutiginnitsigippat? Qisuariaatit assigiinngillat. Soorlu isiginnaagassiap ingerlanerani allattoqarsinnaasarami. Taakku atualaarsinnaavagut. Ja. Soorlu Sisimiuniikkatta assersuutigiinnarlugu. Inuit ilaasa allataat imaapput: Assigiippugut ilerlerpaami tamaavitta tamatta. Assigiissuseq tassaagami asanninneq suna tamaat peerpat. Taava ilaasa aamma allataat imaappoq: Iseriartorneq pissanganaq. Naggataat atuassavara: Assigiimmik asasa, asasara, asasakka, asavassi. Tassa tusaallugit taakku isiginnaartitsisartutut taakku inuit allassimasaat atuarlugit qanoq misigisimanarpa? Tassami soorunalimi uuma nuannersuarput takusarlugit. Soorlu assigiinngitsoornermik. Ilaasa soorlu nalusaramikku qanoq allassanarlutik. Taava ilaasa allattarlutik suvunga. Ja. Soorlu assigiinngitsut ingammik isernermik immaqa soorlu 2-3 minutter. Taakku kingorna taakku allattussaallugit. Ja. Assigiinngitsorujussuupput taavalu tunniussaa isiginnaartitsisartuulluni aamma pissarsiaqarnaqaat. Ja. Uanga soorlu assersuutigalugu misilittakkat allat eqqarsaatigalugit. Uanga una aatsaavissua imaattoq misilippara. Taava siullermik una suli aallartikkatsigu uanga iluamik nalugakku qanoq ititiginersoq, tassami isumaga qanoq itisutsigaa, taavalu inuit qanoq qisuariassappat. Taanna uanga naatsorsuuteqanngippunga arlaatigulluunniit, kisianni aallartereerluta uanga isumanni imaakkaluarpunga: Nå, suligutta, anigutta tassa. Una takutippat en, to, tre. Kisianni inuit qisuariataat takulerlugit qanoq pingaaruteqartiginersoq takulerlugu. Tassa uanga tassani aatsaat paasilerpara qanoq una isumaqartiginersoq isiginnaagassiaq. Uanga imaakkaluarakku una sulianni immaqa pikkulaannerpaaq ilaanniippoq. Kisianni uffa nuannernerpaaq ilaanniinniartoq. Suu. Aallaqqaataani tassami isiginnaagassiaq una imaluunniit misigisassiaq allaanerunermik. Taava nalunarluni qanoq inuit qisuariarnissaat. Soorlu eqqarsaatigiuminaalluni susoqassanersoq. Taakku qisuariaatit takullugit ilimagisamik allaanerujussuuvoq. Soorlumi ilaa uani tusaasinnaavasi. Assersuutigalugu Maniitsumi aamma allattoqarpoq, Nukakkuluk atuarsinnaasuuguni. Ja. Taava aana allattoqarsimagama. Qilanaarneq, pissanganeq, tusaasartoq, qissisimanartoq. Aamma imminut tusarnaarit. Inuuninnguara iluatigeqaara uummataasarlugu. Tassa inuit namminneq ukua allappaat. Uagut oqanngilagut qanoq allassanersut. Aap. Inuit tassa namminneq Una isiginnaagassiaq najoqqutaralugu nammineq isumartik ukunannga allappaat. Tassa tusaasinnaavara aamma ilissi inuttut pissarsiaqaatigisimagissi. Isiginnaartitsisartutut tassa nalunngulerput una corona covid-19 pititsisorujussuuvoq. Ilissi una covid-19 qanoq ilinniarfigivisiuk isiginnaartitsinerlu? Uanga tassunga eqqaasinnaavara isiginnaartitsisussagaluaratta allatut, produktion alla aallartittussaagaluaratsigu. Kisianni corona pissutaalluni una isiginnaagassiaq, misigissiaq pinngornikuugami. Taava tassani sulinitsinni soorlu uagut susinnaanigut, piginnaasagut atortassaarlugit suliarigami. Tassanngaannaq, tassani paasivara soorlu allatut aamma isiginnaartitsisoqarsinnaasoq, misigisassarsiortitsisoqarsinnaasoq. Taanna sulini allaasinnaasoq aamma. Uanga tassa una ilikkarpara. Tassa imaappoq. Isiginnaagassiami uani inuit qulit kisimik isersinnaapput. Taama aalajangersimavugut, taamaammat soorlu ullormut arlaleriarluta takussutissarpugut inuit amerlanerit takuniakkit pissammassuk. Soorlu maani Ilulissani, aqagu tallimariassaagut aamma arfineq-marlunninngaanniit Sermermiuni. Aap, tassa isiginnaartitsisartut toqqaannartumik attavigaagut Ujarneq Fleischer Nukakkuluk Kreutzmann. Qujanarujussuaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Ja, uagut qujanaq. Aavarfiup naligivaa aamma taamani massa maani, piffissami piliniarnerup, eqqissisimaarnerullu asimiinnerup saniatigut aamma eqqumiissinnaasunik aavarfiup nalaani misigisaqartoqartarpoq. Tassa maani isersimaqaterput Nikolaj Heinrich aalisartut piniartorlu aamma tassa illit aavartarnerpit nalaani misigisartakkatit aamma ilaatigut qiiaminalaarfeqarsinnaasarput. Pisimasorlu kingulleq oqaluttuarisussaava tassa aggustimi pisimasoq aavariarnissani. Siullermik takoqqaalaartigu sumerpiaruna, imaattoq aavarnissani tassani misigisaqarsimasusi. Tassa aajuna takusinnaavarput Nuuk taavalu aana kujammut alanngorliani Sioralik tassani pisimasoq, aggustimi pisimasoq oqaluttuarissavat, taanna pisimasoq illit sunaana taamak qiiamisaarnartigisoq sunaana? Tassa aggustimi taakani iqalunniarluta ungasinngitsukkut. Iqalulerujussuusarami. Taava qassutit passullugu uanga ernutara umiatsiaamiittoq utaqqilluni. Nilliarpaluttoq tusaallugu, tusagaqarama nilliarpaluttumik tusaallugu, taava qiviarakku, ernutara aalaterisorujussuaq suaartarlunilu. Taava eqqarsarpunga tassa aallaat nassannginnakku timinni tuttutsiarsuaq immaqa uffa kalerrisaarutigigaa. Taava tuaviulaarlunga umiatsiaamukarpunga. Umiatsiaamut pilerlunga paasigakku eqqiillaqqasorujorujussuaq. Taava aperaara sunaana suaartaatigigit. Tassa oqaleriallartoq inussuaq, inorujorujussuaq timinnguanni isiginnaarpaatit. Kisianni suaartarlunga utunginnut aallariaravit. Taanna inuk qimagulluni aallarpoq. Sunaanerpoq unermippaa. Meqqulissuarnik atisaqarpoq. Kisianni aamma nunamut tunnganani aallarpoq. Nå. Taava pavani kangitsinniikkamik eqerrorsuit taakkununngalu nungunneqarpaa. Tassa taanna qivittutoq uanga nammineq naliliininni qivittutoqaassooq. Ukiut 60 matuma siornatigut malugeqqaarparput tassani aamma. Malugeqqaarparput. Qanoq malugeqqaarassiuk? Tassa taamanikkut nuliaralu marluinnaalluta Sioralimut tassunga ingerlagatta. Unnukkut taarsilersoq tassunga pivugut angallat taakaniittut ataaseq. Kisianni angallatit inuttaat sissamut anguttut tuttussimallutik, tuttunniarsimallutillu. Taava soqutiginngilagut aalateriffigiinnarpagut. Kisianni sila nuannertorujorujussuaq qatsungeqqissaartoq, nipaaqqissaartoq. Taarsigami taggarissiuilluni qaammateqannginnami. Taggarissisorlu timitsinni soqarpalulerami. Uumasut assigiinngitsut nipaat nipiliuleramik, tuluganngorpallakkaangami, iteriannianngorpallakkaangami, tuttutut qarluleraangami. Tassa erseqqivissumik tamarmi nippaareqqaqqissaartumik. Taava ima qatsungagami nipaqanngeqqissaaratta uagut. Taava nuliara takuilerluni oqarmat tassami paasinarsimmat. Oqarfigaara avasialaartumik kisaqqagatta. Ersinanngilaq taama nalloritsiginavianngilaq orninnivianngilaatigut. Taavaana taamanikkut qassusarami eqalunnut qassutinik marlunnik. Tassa timaatungitsigut siffasialaartukkut. Tassa unnuivugut, eqqissivilluta unnuivugut. Aqaguani ullaakkut iterpugut, iteratta eqqissivilluta sutorpugut. Taava sutoreeratta oqarpugut qassutit pisaajariartulerpakka. Taava gummipuimik ikeriarama ornillugit pigaluarpakka qassutit peqanngillat taakkua tamarmik. Qinerlugit tamarmik nunamut amoorsimapput. Nunamut amoorsimapput. Qaleriiaaginnarlugit. Soorunami pisaqarsimasorujussuugaluarpoq kisianni qaluttaat tamarmik peqanngillat. Tassa tamaasa nammineq pissanik tigusimavai. Tassa ajorinngilarput. Qassutit puummut pooqqiinnarpakka taavalu aallaqqiinnarluta. Kisianni aamma tassa ukiut qulit missaanni qaangiuttut tupinnartumik misigisaqarfigeqqippara taanna. Taannarpiaq. Uterfigeqqissaarput. Tassa oqaluttuassaqartorujussuuvutit. Kisianni aamma ilanngutassiamik takusassaqarpugut. Tassa tuttunniarfiup massakkut nalerilluinnarpaa. Suleqaterput Pauli Wieler tuttunniarsimasumik naapitsivoq. Aavarnermik nuannarisalik Aasiammiu Qunaaq Lynge aavartarnermini ataasiaannarnani eqqumiitsorsisarsimavoq. Misigisami ilaat ima oqaluttuarivaa: Ulloq siulleq tarrussaaqilagamik ungasinngitsumut kuuk sinerlugu pisuttuarsimapput. Ilagisaalu eqalunnik pisaqarsimallutik. Eqalunnik pisaqareerlutik. Taava tuttunullu takkunnaat. Uteratta tupermut. Tupiup saneraatuarnut ilivagut. Piareereerlugit. Tassa nassassamaarniarlugu eqqarsarpoq. Aqaguani tupeq mikineq nassarlugu immikkoortup eqqaanut aavaraangamik tupertarfimminnukarsimapput. Tuperlu nappariarlugu pisullutik avissaarlutik aallarsimallutik. Tassanilu Qunaaq pingasoraarsimavoq. Tarrussaaqinnagamilu tuttut pisani marluk nammattakkani ilanngullugu qimatulisimavai. Aqaguanilu ullaakkut taakku pisani ilani ilagalugit aaniarlugit aallarsimapput. Avannaatungaani saallunga isiginnaarujooruttorlunga takuleriasaarakku ujaqqat killingatigut kiinaq arriitsuararsuarmik nuiseqattaartoq. Taava arriitsuararsuarmik tarrittarlugit ilakka kalerrikkakkit saallugit. Qunaap ataasiinnaanngitsumit marserneqarlutik paasigamiuk ilagisani malunnanngisaarluni kalerrillugit paasitissimavai. Kisiannili ilagisaasa piareersoriinnarsimavaat taavali. Aneraa saqeriasaarami. Sikki naamaleriasaaratsigit. Pujoorsunni, kiagussunni, oqussunniusaasa. Kingunitsiannguaq avissaariaramik ippassaammat pisani alakkartersimavai apuukkiartorniarlugit. Tassunga qimatuluinnut apissillungalu. Taava eqqaanut pigama ersittoqaraluanngilaq. Uteqqillunga inussuliornikuugama taakani. Aidum tassa takanani ammukarlunga. Nå, ersittoqaraluanngilaq. Misissorlualerlugu taassuma qimatuluinngisammat ataatungaani aarasaaq. Taava tuttutakkalu peqaraat. Rygsækkerlu aamma peqaraat. Qunaaq tupaqqalluni ujaqqat oqimaatsut ilisimasani ujalersimavai. Ujaqqat takullugit 2-3 meter missaani milorussuunneqartajoorsimasoq. Taava kamaammiullunga pigama. Ilakkalu uterfigalugu. Tamatumalu kingorna unnukkut innakaareerlutik malussaqqissimapput. Sinilerratileruttorlutik tuperput. Kaavikulaarpalukka, kaavippaluleramik. Inuit marloorpasigunarput taamaalillutik. Allaanngilaq ujaqqat eqqaani milorujussuunneqartajuartut. Eqalugaarsunnut uteramik aavariat allat ingiaqatigisimasatik suli tupeqarfitsik najoraat tikissimavaat. aamma tassani eqqumiitsorsisimallutik oqaluttuarsimapput. Allaanngilara uanga qaqqaminngaanniit ammukarluni tuaviinnaq. Tuperfigisatsinnullu iserluni. Sivitsunngitsorlu ingerlasimalluni aamma sukkasoorujussuarluni tarrissimavoq. Unniagut inussiarnittunga. Tupeqarfimminnullu apissikkamik paasiinnarpaat aamma tuperminnut isertoqarsimasoq. Eqaluit peqanngillat. Saviit ikitsisillu. Atortumineraarsuit eqqaamanngilakka sorlerpiaanersoq. Taakkua tiguneqarsimasoq. Immaqa inuillinerit taamanikkut taakkuusimassasoq. Nikolaj Heinrich, soorlumi oqaluttuappit assingajaaviani oqaluttuartoq, arlaannik tarrarsorfeqarpit? Tassa taamaappajaarpoq. Taanna aatsaannguaq aallartikkaluarpara. Tassaana ernitta aamma ningaava. Tamaani piffimmi taamanikkut qinnguartarluni nunami takusimagamiuk Inussuk isiginnaaraanni amernik atisilissuup. Assorujussuaq qiillassimagami. Tatamilluni umiatsiaat tungaanut arpattorujorujussuusimagami tassami oqarnera nammineq oqaluttuarnera malillugu aqqutaaniguuq amerloraarluni orlusaraluarpoq, soqutaanngilaq tassa orlusaraluaruni umiatsiamik angukkuni tassa naamappoq. Taanna taamaassinerit kingornatigut taqqavani Aasimmiaq eqalunniarluta uagut. Ernguttara taanna tassa taava eqqaasaa ilagalugu. Taava qassutit siaaratsigit imaattoq. Siaarnerani eqaluit napittut peeriarlugit. Ujaqqat ukua qassutinik ujareersartakkakka. Ja inaalittarakku tassunga. Ukiut qassinngornerput atortarlugit. Taakku ujaqqat. Allunaasartaqarami. Killinganni iluakka eqaluit piikkakka sisamat. Eqaluit angillutik kusanarami. Taava umiatsiamukariarama kaffimik naversilaariarlunga qassutit napittortorujussuusimasut piiariarlugit. Eqalunneq ammarterilluta aallartippugut. Avammut sammigatta tamatta, uanga imatut tungaanut sammigama aamma ataatunginni ernittara ulapittorujussuuvoq massinnik ajoratta. Taava eqaluit ammartikkagut nungummut oqarfigaara uaniipput, tassa qanittumi piikkagut qaalaakka. Ujaraluaramik naamik peqanngillat. Oqarpunga ila ujara tassaniippoq kisaaterput aamma, naamik kisaaterpulluunniit taanna peqanngilaq. Tassa 2-3 meterit missaanni tikinneqarsimavugut, tusanngilarput, takunngilarput, maluginngilarpulluunniit. Tassa piginnaaneqartarsimapput, kapisilinniuna qivittulersaartut ilaat tusaagiga taamannak. Qivittunngooq sivisuumik ilaa pigaangamik sapigaarutaasartarsimapput. Malugineqarsinnaaguna tupinnartumik tunutsinniissimavoq maluginagulu uagut. Tassa, tassani uppernarsuarput ajortumeerinninniarneq ajorsimavoq. Piumagunik ujaqqamik kaaginnarsinnaagaluarpaatigut ajortumeerinninniartuuguni. Ataasiarnanga tupinnartorsiffigisarpara. Aamma piffissami allami tupinnartorsiffiginikuuara tamanna sioqqullugu. Nikolaj, ilimagiviit qivittoq ataaseq, tassa taassuma sumiiffik tassaniittoq, immaqa qivittoq assigiinngitsoq? Aap, tassa uaguinnaanngitsut malugisarsimavaat taanna, aavarfiup nalaani aavartut aamma uanga nammineq ilamma takusarsimavaat, takuneqartarpoq. Taanna inuk. Uanga ataasiusoortarpara inuk pissutigalugu atisat taakku. Atisat taakku atortarsimagamigit. Meqqulinnik atisaqarsimavoq. Amernik meqqulinnik atisaqartarsimavoq. Ilaasa aamma uppernarsivillugu takusarsimagamik ungasinnagu isiginnaaraati. Tassa taamaattoq takugaangamikku annertunerusumik immaqa misissualaarnaguluunniit qiillarujorujussuartarsimagamik angutaallutik uffa immaqa aallaasillit. Tassa ataasiusarsimavoq, ila atisaani ajoqutariaani ataasiusarsimavoq kisianni taanna eqqumeeqqutaa piffinni assigiinngitsuni ungasittorujussuarni takuneqartarami ilaanni piffissaq sivisunnguit ataatsip iluani. Nuno, illit kujataarmiugavit aamma, kujataani immaqa aamma qivittut qavaat, immaqa aamma tusarfigisarsimassavatit. Tassami ila oqaluuserisarparput, ila qivitseqarfigaatsiarpaluttarpoq Kujataa. Tupinnanngitsumik savaqarpoq, tuttoqarpoq, umimaqarpoq, kianneruvoq, asiki, ilimanarpoq. Kisianni tassa Kujataani uagut qivitsilersaartarnerat aamma atugarisorujussuarput, tassa savaatillit oqaluttuanik ulikkaartarput. Savaatillit sammileriaratsigit, ilanngutassiaq una Sika Frederiksenimit suliarineqartoq takulaariartigu. Kaasuttuartarneq innerti-, piernartarma. Kisianni ini ajortuunngilaq. Savaateqarfik Qinngua Qassiarsuarmiit ilummut nunakkut 12 kilometer missaannik ungasitsigisoq maani inissisimavoq. Qinnguani illut marluk najugaqarfigineqarput. 66-inik ukiulik Suulut Frederiksen kisimiittuuvoq. Illullu aappaani 16-inik ukiulik Tupaarnaq Frederiksen angunni Kristiaat Aqqalualu Napaartoq illup aappaani najugaqarput. Suulut savaatilittut sulereerluni maanna suliunnaarnikuuvoq. Ukiut 20-t matuma siornali qivittoq Suulup illuanut isertarpoq. Iserniaannartarpoq eqqaatsinni piasaannaviattarluni. Tassami unnuaq marloriarluni isertarparnaarniarassaaq. Ia naamattorniarnata tassami kia suna. Iaffimmik sivisulaartumik. Iaffimornikkut ingerlaneqimmaa. Suulup soraluaa Tupaarnaq Frederiksen aamma misigisaqarsimavoq. Quiartorluni. Immaqa igalaap tungaanut quillin igalaap tungaanut qiviaruttorluni qaamaallatsinni takusaqarama. Taava immaqa quisareerama akkammatut pisuttupallariarluni taava akkaviseqersaat ikeriarlugu misissuup igalaat arlaannik soqarnersoq. Savaateqarfimmi Qinnguani ataasiaannaratik eqqumiitsunik misigisaqartarput. Tupaarnaq Suulullu qivittumik takusarput, ilaasali takuneq ajorpaat. Tupaarnap angutaata ungasinngitsukkut pupinniaqqusimavaa. Ataatai oqarfigigamini pupinniassalluni taava. Pupinniarujooruttorluni guitarmik sangeriataarneq. Taava guitarmarniarujooruttorluni. Tununninngaanniit pointiarsortoqarpaluttumik tusareriataarami. Taava Melina Napaartup imaattoq arlaannik suliaqarpoq. Taava imminut eqqissisarniaannarluni allamik sanginiarsarinerpunga guitarmik. Siusinnerusukkut aamma Tupaarnaq allamik misigisaqarpoq. Tassami ataatama uteriisarama akkamukarsinnaanerlunga taava ataatai akuerigamik. Tassani aasaagami. Taava matu ammarakku tummeq qeqqata nalaani. Aa, tassami. Sisamaagami taava qeqqata nalaani peruttorluni. Saninnga qiviarama nukappiaraanngikkunik angut takusinnguit ilingaasartinneqarpoq. Qangarnissamut atisat qantoorneq. Eqqumiitigisatsinnik aamma pajaartinneq. Akkami qimaavunga imaattoq arpallunga eqqarsaatigivinnginnakku uteriarlunga ataatakkunni oqassallunga. Pitsi Jakobsen, tassa aatsaannguaq, aallakaatitsinitsinni qivittulersaartut, arlallit tusareerlugit qanoq eqqarsarpit? Oqaluttuarisartakkakka arlallit eqqaavakka. Kisianni imatut soorlu qivittunut tunnganngikkaluartut oqaluttuarinerusartakkakka misigisat eqqumiitsuugamik qiiaammisaannarsinnaasut ilaannik. Inuusuttuaraaninninngaanniit oqaluttuaqattaarnermut peqataaffigisartakkanik puigunaatsorsiakka. Ulloq manna tikillugu eqqaamasartakkakka tassa eqqaajortorpakka. Taamannak, oqaluttuaqattaarnermi tassa nuannarisaqaqigavit. Taamannak soorlu qivittulersaanneq, ilissi oqaluttuaqattaartarnissinni arlaatigut qanoq qivittut initutigisarpat? Kingullertigut oqaluttuaqattaarnermut ingerlatsigaangat qivittut soorunami aamma ilaajuaannarput, eqqartorneqartuaannarput. Kisianni ajoraluartumik unamminerlunga qivittunik misigisaqarnikuunnginnama, taamaallaat ikittuararsuit tusarnikuullugit, taavalu soorlu qivittut pillugu tusaamasat, ilisimasat, annikitsumik eqqartuinnartarlugu soorlu Nikolaj oqarneratut sivisuumik qivittuulereersimatillutik piginnaaninikkiartortartut, taava ilaatigut qivittunngoqqaalernermi soorlu pillakkat ila pillagaasartut taanna aamma tusartuartarparput, taanna eqqartullattaasarparput aamma. Qanoq? Soorlu qivittup eqqartorneqaleraangata eqqartortarparput assersuutigalugu inuk qivippoq imaluunniit ajunaarpoq. Taava soorlu nammineq aalajangikkaminik qivissimaguni. Oqaatigisarpaat upperisatsinninngaanniit angerlaqquneqartartoq. Peqqussutit pingasuusarsimapput. Taava pingajussaani tassa angerlaqquneqaraangamik angerlanngikkaangamik taava inuk pillagaalertarpoq qivittunngorluni. Taava tusartakkakka tassami. Eqqartorneqartartut ilaasa ilagisarpaat qivittunngussagaanni immikkut pillaatissineqartarsimagamik ilai. Uagut soorlu igaanik ilaatigullu ooqanngitsunik nerisarpugut. Taava qivittut angerlaqquneqartillutik angerlanngikkaangamik, angerlarumanngikkaangamik ilai. Nerisassat asiusunik kisimik nerisinnaanngortitaasarput. Nå. Inuk toqqarlugu oqaluussinnaajunnaartarpaat. Soorlu qaqqarsuaq imaluunniit iikkamut akisuaneqarsinnaasumut aatsaat nipini tusartinneqarsinnaalersarpaat. Assigiinngitsunik soorlu pillarneqartarneq naatsumik eqqaallattaasarpagut oqaluttuaqattaarneq. Pissanganarsivoq. Nikolaj, tassa illit 82-inik ukioqarputit. Qivitsilersaartarneq, una immaqa qivittunngortarneq, tusarsaarnikuua ukiorpassuarni? Tassa taamani uagut meeraagatta ilaatigut meeraanitsinni aamma qivittunik nutaanik. Soorlu nutaat taasinnaasatsinnik immaqa. Qivittutoqanngitsunik suli imalussortartorujussuupput. Aamma uanga nammineq takunnittartunut ilaanikuuara. Kisianni tamatuma saniatigut aamma nutaanngitsunik qivittunik utoqqartagut taamanikkut oqaluttuartarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu anaanama oqaluttuarigaa tusarnaarnikuuara angut inerilluni piniartorsuanngornikoq. Sunaaffa suli meeraasoq qatanngutaa tammarsimagami. Taavalu takuneqartarluni. Taanna aallaavigalugu taanna nukaa timimigut perorsarsimavoq imminut nukittuunngorlunilu. Taava angajormi takuneqartarfia nuna anaana oqaluttuarnera malillugu ornissimavaa. Orneriarlugu silaannarmut suaartarsimavoq. Taanna angajuni aqqataasarlugu ilumut maaniikkuni taava maannakkut eqqami nukaqqullugu. Taava tusaasimavaa taassuma inuup ammukarsimavoq. Nå. Tikillugulu. Taanna nukkani. Nukaata kamaannikooqigamiuk angajuni taama inuillisimammat. Tassa anaana oqaluttuarnera maliinnarlugu aserortersimavaa nukimmi nukissorfigalugu. Ila toqullugulu. Toqunngikkaluarlugu sapilersillugu. Taamalugooq sapilersoq qulaaninngaanniit suaartartoqalersimavoq. Ammukaleravit nangartaraluarpakkit. Kitaamiut ilai imaannaanngitsukasiummata. Tassa paasiinnarpaagu tappikani allami aamma inoqartaava taassuma nukaata angajormini unataarujussuartup. Suaartartarsimagaluarpaa qaa illit ammukarit aamma taama pissavakkit. Kisiannigooq ammukanngilaq. Soorlu taamaattunik taamani uagut meeraanit nalaani tassa oqaluttuartartorujussuupput. Aamma meeraalluni ilaatigut immaqa aninissamut kajungerinnaarsitsisartut taarnerani. Ilaatigummi tassa unnuk anileraangatta angerlaqqutittarpugut soorlu taamanna quilertanalaartunik oqarfigitilluta. Immaqa taanna takkutissuuvoq soorlu taama taava angerlartarpugut. Taamanikkut aamma ilaanni eqqissisimanermut immaqa tamakkua oqaluttuat ilaatigut aamma tunngavissigisarput. Soorlu angerlarsimaffimmi eqqissisimaarnissamut allanut makkununnga ilannguppallaanngikkaluarlutik. Oqaluttuat taamanikkut ingerlasaqaat. Aap. Tassa ilanngutassiamik aamma takulaassuugut. Ja, soormitaava taama aliortut kersaattarneq nuannaritigipput. Tassa taava 2006-imi Nivi Nielsenip aallakaatitalliorluni paasiniarpaa sooq taamarsuaq aliortut kersaattarneq nuannaritigineripput. Ukua eqqaaqqaarsinnaavagut siuaasagut eqqaasinnaavagut oqaluttuatoqqat, tassani kalaallit kulturiat. Apeqqutigisinnaavarput sunaana ersigisimagaat, tassani qanga ila oqaluttuatoqqanut tassa tupilaat. Amiilaarnartuusimapput taamanikkut ila akiniaasarlutik. Tupilaat affarmik uumasut, affarmik inuullutik. Amiilaarnarineqarsimapput taamanikkut. Aamma assigineqannginnami allanik ila, så uagut oqaluttuatoqqatsinni allaqqereerami allanngortinneqarsinnaanani. Taamaattumik kalaaliussutsimut aamma atalernikuuvoq tupilaat. Så ersigineqartarlutik akiniaasaramik ila akiniaallutik toqoraajartorlutik. Taava assersuussinnaavagut immaqa nunani allani, Egypteni eqqaassagutsigit ila taakku oqaluttuatoqqaat tassa muumia taama taallugit. Taakku aamma ersigineqarput. Taakkua aamma oqaluttuatoqarivaat uagut tupilaat oqaluttuatoqatsinni kulturikkut ersinnerupput. Ersinartilersaartarneq ila kalaallinik pingaaruteqartutut inissisimasinnaavoq. Tassaagami ersinartilersaarneq misigissitsineq qanillattuineq. Misigissitsit attulaartarlugit, attupillanneqartarput. Taavalu immaqa inuiaqatigiinni oqallisigineqanngitsut makku misigissitsit toqqaannartumik immaqaluunniit tabut, tassa paqumigineqartut ulluinnarni oqallisigineqassallutik. Taakku allatut ilusilerlugit aniatinneqartarput ersinartilikkersaarnermi. Tassa ersinartilikkersaaraangatta immaqaluunniit isiginnaaraangatta ersinartunik misigisinnaasaratsigu qiiaamerneq, pissangaamerneq, ersineq, sajunneq, kiagilerneq, immaqa aamma tassami qiaseqarsinnaavoq misigissitsit aniasaramik. Pitsi, illit ilitsoqqussarivat qivitsilersaarneq. Tamanna qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaamasakka siulliit meeraagallarama soorlu angajoqqaakka ataatsimoornermi soorlu isersimaarrattut uagut meeraalluta taamani. Meeraagatta pinnguarpugut, kisianni tusaasinnaasarnikuugatta angajoqqaagut pulaartullu eqqartuisut qivittulersaattut. Taava nipaarsaarluta ilaannik tusarnaarluta aallartittarpugut, meeraagattalu taamani ila ersilerluta tusaajunnaartarlugu. Taava ukiut ingerlaneranni inuusuttuaranngoriartornani tassa meeqqat atuarfianni atuarallaramali aamma ileqquuvoq tamakkua eqqaaneqallattaasarneri. Taava soqutigillualernikuuara inuusuttuaraanermi nalaani aatsaat oqaluttuaqattaartunik isersimarralluta. Naammattoorsinikuugama eqqaamanngilara sumiuunersoq, kisianni oqaluttuarnerata, oqaluttuanik takorlooruminartunngortimmagu, tiguartiivillunga tiguartikkama uanga taamanili tassa nuannarillugu aallartippara. Taava taamanili oqaluttuaqattaattuni peqataajuarlunga, tassami pisinnaatillunga peqataajuarlunga, taava peqataagaangama oqaluttuat katersorsuartarlugit. Sunartaa nuannerami? Nuannertartorujussuugami oqaluttuaqattaarnermi oqaluttuaq pisoq takorlooruminartunngorlugu oqaluttuarineqaraangat. Taava uanga nammineerlunga ila takorluukkanni qanoq isiginnaagassiaaqqatut takorloorsinnaalertaratta, taava nuannersorujussuanngorluni. Qiiaamminerit, tupinnarneri, eqqarsarnarneri, tamaavisa misigissusinngorlugu ilaannik tigoorarnartarnermik. Taava ilaatigullu timertik atorlugu oqaluttuaraangata ingerlaannaq tiguarnarsisarluni. Taava taamani paasivara, okay, timi aamma atorlugu oqaluttuarluni nuannertorujorujussuuvoq isiginnaartuulluni. Taava uanga massakkut oqaluttuaqattaarnermi oqaluttuartuugaangama tamarmik atortarpakka. Aap. Nuannertorujussuuvoq. Aallakaatissimasatta ilaanni aamma takutitseqqilaassagut tassa Nivi Nielsenip aamma tassa 2006-imi aallakaatitassiarisimasaanik tigulaarissagatta. Tassani aallakaatitami Karla Davidsen ersinartulikkersaartinneqarpoq. Suleqaterput toqoreersoq aamma. Taamani 70-ikkut naatornerani toquvoq. Kissaatigisaliortussaalluta toqqaannartumik, kissaatigisat atuartussaallugit. Tussiumik ataatsimik suli inissaqartoq paaseriarakku, minutsit inaatsorsoriarakku, nuut ataaseq aamma ilanngussinnaavara. Ila kissaatigisarpassuusarama. Taava porniisivitsinni tassani ujaasissutitut pappialarparparpassuit. Tussiutaanni ujalerpara. Taava misigisimallunga kisimiinngilanga taamatut una misigalunga. Qiviarnera naammattuillu taanna toqoreersoq. Isaruai qanganisaamik, qanganisaamik silittorujussuarnik sinilliila. Saammaruloorluni qungujulluni isigigaanga. Tamatumunaluunniit tassanngaanniit aninera eqqaamanngilara. Teknikerisaniana. Arpaannaavillunga qimaavunga ila. Taavalu sunaaffa qarsorsimavunga. Ila tassami takuillugu takuakka uuminarlunilu alianaallunilu ila. Takussaganngisara tassami. Taava taanna isiginera, isai aamma taamaattuugami ila. Saammaruloruloorluni qungujulalluni sallaappasilluni ila. Soorlu takummaasutut isai isikkoqarlutik ila. Alianaarlungalu quilertagalugulu. Taava imminut oqarfigisarami ila qanoq aamma toqoreersoq ersigissavakka ila. Imminut naalakkerniarsarisarpunga. Ersitoorujussuunikuuvunga immaqa tamaani sulileqqaarnerma nalaani tassa 20 missaani, tassa 25 missaani immaqa ukioqarlunga. Taamanikkut quilertusarpunga. Aamma sukujoqartarnermi ila. Pitsi, Karlap uani taava tarneq ajunngitsoq. Arlaannik illit tassunga eqqaasassaqarpit? Tarneq ajunngitsoq. Tarneq ajunngitsoq uagut oqaluttuaqattaarnermi eqqaakkajuttarparput soorlu. Arlaata nalunngisaat imaluunniit kialluunniit misigisimagaangamiuk aliortorluni. Aliortuunnalersimatillutik soorlu angajoqqaat meeraqarsimappata meerartinngooq arlaannik pinnguaqateqarpoq imaluunniit soorlu angajoqqaat takusinnaanngisaannik oqaluussaqartalerpat. Ilaasa ingasagilerlugu soorlu massakkut saaffiginnissinnaanngornikuugatta ila tarnernik oqaluussisartut, healerisartut imaluunniit clairvoyantit. Tamakkua angullugit imaat oqaluussaqareernerat kingorna ilaatigut paasitinneqartarpoq ajunngilaq. Aanappinnuna paarigaa, aanappinnuna najoraasi ila aamma. Tarnerit ajunngitsoqartartut tassuuna aamma oqaluttuaqattaartarnikkut paasisarnikuuakka. Paarsisoqartartut, nakkutigineqartartut allallu. Illimmi Nikolaj, tarnerit ajunngitsut arlaannik tusagaqarnikuuit misiginikuuilluunniit? Uanga nammineq misiginikuunngilanga tigussaasumik, kisianni ikinngutima ilaat maannakkut toqoreersoq. Oqaluttuuppaanga piviusumik naammattoorsimasaminik. Tassa Nuummi pisimasoq uani ima oqaluttuarpoq. Qavani illoqarami taamanikkut Fiskebymimi. Taava pikani ilaquttamini pulaarsimavoq Qaqortumi. Taava pikanngaanniit angerlamut aallarluni biilimik. Sumi eqqarsaateqarnani allamik. Allalaaginnarluni arnaq kullorsortoq aqquserneq sinaani naammattoorsimavaa. Taava soorunami allamik eqqarsaateqannginnami tassa angerlarniartuusimassammat ikisimavaa. Taava ikigami tunuanut issiagami malunnarsisimagami piviusuunngitsoq. Ila nutaajunngitsoq. Taava aperisimavaa sumukarniaravit. Iliveqarfinnut angerlassuunga. Ukua iliveqarfiit magasinikkut ataaniittut. Taakku massakkut sanaartorfissuit eqqannguaniittut. Taakkununnguagavit angerlassooq. Tassa taama oqarmat pasitsaassimavaa inuviunngitsoq. Taava aamma niusimavaa. Taakkua nalaannut unissimavoq. Unikkamigu niuvoq. Aammagu isertarfiatigut iserpoq. Tassa taanna timitalerlugu takusimavaa taamani biilertut taassuma ilaasorisimavaa. Aamma kisianni tarnimik takuneqarsinnaanngitsumik iliuuseqartumik nammineq isitsinni uagut takusaqarnikuuvugut. Tassa juullikkut nalaanni ikinngutitta ilaannut neriartoqqutilluta, iluataavilluta, nerilaariarluta, nereriarluta, kaffisorusaartugut. Orpiat inummit tiguneqarluni issuttuunneqalerami. Qangami tamakkua nivinngatai avilualaannguarsi. Tassalu inummit ersittoqarnani. Orpik issuttuuteriarlugu, ilipiluuriarlugu, qariasunnguit tiguriarlugit, natermut miloriunneqartaramik aserorlugit. Inuk ersittoqarani, eqqumiitsorujorujorujussuuvoq, kisianni tassa piviusoq, piviusoq taamaalillutik isiginnaarparput. Tassa taamaattunik eqqumiitsorsianni uanga tupinnartorujussuarnik aamma takunikuuvunga. Isini nammineq. Aap. Karla Davidsen, suli pissanganartuuteqartoq, atagu sumi taava ukua pissanganartuutigigai? Maskiinersuaq alutoreqalugu taanna pisaarinikuusartuuginnarlugu kaffi assigiinngitsut pisinnaallugit. Ullaakkoorlunga. Isiginnaarusaalerpara, sorlertuuna ullumi kaffi usserlara ila. Tiitorfik taanna allaanngimmat tiguneqarluni. Qangami qanngunnguarsi ungasinnerusumik ila ilineqartoq. Atermik taasaqarlunga oqarpunga, ersiginngivippakka saqqummerniarit, ila tassami allamik inoqanngimmat. Immaqa uffa saqqummerfigitikkumut tatamerussuaq. Tassaniiffaa qinnaaq Karlap pissangaammerujussuarfiani aamma illit misigisaqarnikuuvutit. Aap, tassa uangaana quilertaameraangama qullilertarama. Taava una ukiorparussi takunikuunnginnakku. Tassaniiffaarik kaffileeriteq aamma taanaffaarik. Uanga aamma imminut ilinniartuullunga. Misigisaqarfiginikuugakku. Taamani Karlap oqaluttuaata assipajaffaarianik taamani misigivara. Taamaalillunga aamma tiitorfik iligakku. Taava kaffitoorpara. Allorneq qassimerngit. Tunumukarama. Qalitaateertigakku. Uterakku. Uterama. Tiitorfik raatiup qaavani ilineqarsimasoq. Taava eqqarsarlunga ineqarnanilu KNR taamani. Ullumi taava taanna takigakku imaallunga taamatuffaa misiginikuuvunga. Taava qullilerpunga. Ilissimi arlaannik taamatut atortunik nikitsinik misigisaqarnikuuisi? Uanga ataasia. 2014 maanimiunngoqqaaratta taamanikkut ernerput, ernera. Imaattoq arfinilileeqqammerami mikigami. Taava maanga pisimatsiarluta atualerami. Taava atualeriarami imminut angisuutut isigaluni tutissaarami soorlu. Weekendini imaattoq ullaakkut itersimariarluni nuuffigalunga tutikkiartortarami. Taava kisianni atualereernerata kingorna taamaasiussaarami. Taamanikkut unaami kollegiarpugut erneralu marluinnaalluta. Weekendimi ullaakkut iteriartuleriallarama fjernsynipaat tassami tusaasinnaallugu. Taava tupakkama massitsiterlunga eqqarsarlunga, aa, erneq makereersimavoq. Taava anillakkama tassa makereersimavoq Ultra isiginnaarujoorpaa. Taava ippassaq aamma tassa tallimanngorniugami ila weekendinngorama uanga pigaarneq ileqqorigakku soorlu filmerujoorlunga arlaannik tamorasaanillu tamorujoorlunga. Pigaarnikuullunga assut taamani iterianngulaarlunga assut uerngarama. Uerngarpallaaqigama ernera aperaara: Anaana, innakalaarsinnaava, slap af-laarsinnaavunga? Tassa slap af-taratta taanna sininnata innangaannarluta angerpoq. Sinittarfiliarpunga, matu ammatiinnarpara. Taava matumut ungasinninngorlunga, matu tunullugu sannerlunga siniffimmi innarama. Taava taamanikkut siniffigisarput uagut portugami. Ernera taamani arfinilinnik ukioqarluni qaqinialaaqqaarluni aatsaat qaqisagaagami. Taava taamaanniarlunga tassa matu tununngallugu tassami sanninngallunga siniffimmeeruttorlunga. Meeqqat maani sinittarfimmi iserpaluttut tusaagakkit. Taava qamanngarujussuaq nuannaajummerama, qangamit ernermut ila ornikkaminga. Tassa siniffimmi apuukkami qaqiniarpaluppoq, qaqiniarnerata tassa pilersitaanik siniffik aalagami timera allaat aalavoq. Taava tununni pimmat qangalilinngoramik taamatut tutikkiartorlunga ila ornikkaanga. Alianaajummerlunga saannaguluunniit talinnik eqeriaatigalugu aqarlugulu oqaluukkakku. Taava eqeriaraluarakku naamik timitaqannginnami. Tassalu kisiat tununnut pisoq malugalugu. Tupannermik ingillunga tununnut imaat apuuffia qiviarlugu taamaallaammi siniffik soorlu inuk kinaluunniit ila arlaannik ingikkaangamik itersanittarpoq. Kisianni timitaqanngitsoq taamaallaammi itersaq aanngariartortoq isigigakku. Taava uanga taamani isigalugu assannik attorakku isigalugu kisianni upperinagu. Ilumut taamaattoqarsinnaava? Taanna tassa siulleq misigisara. Yes. Tassa nuanneraluaannarpoq, oqaluttuaqattaasinnaagaluarpugut sivisoorujussuarmik. Qullileeraatalerlungalu. Taamaalillutalu tassa unnuk manna aalaalissavarput piffissaliusoq tamaanga killeqarmat qularnanngitsumik aamma angerlarsimaffissinni immaqa aamma ilissi quilertannaarsinnaasunik aamma oqaluttuaqattaatilersimasaasi. Unnuk manna pulaartorisagut aalisartut piniartorlu Nikolaj Heinrich, qujanarujussuaq, aamma illit Pitsi Jakobsen oqaluttuaqattaarnermut nuannarisalik qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut. Sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.